ceremony teron pi aprang si bir tang ton pen cepat jemi dam dia pra aprang bir tang kong pi arjui tha Lumbajong Youth Team Pater Pipon City Fu Farmer Growth Center along ke Chengsi Lumbajong Youth Convention amai ki pamanpon APHLC song pen meeting tom armu kachajeng along police ki kham khesi ki khangdun KNLF song disbanding ceremony ki Fu Club along ki pamanpon All Assam Pharmacy Service Association Karbiang Long Branch at Tumta World Pharmacist Day kita London Birtang kong PRJ jada phit puthot birtang tempen chapajur midam snang Lumbajong ahawar ki papi don hope nai ke do parim vek akithur miare soe janglo ke thek owe kimia tum chingrum si Alvin Timung aphan mai phwar pu pek konsi Lumbajong Youth Team amhang pathek pontanglo Lapen ke Chengsi Lumbajong ahawar owe kimika chingrum mate Youth Convention amai Tifu Farmer Growth Center along mai padopon Lapen LYT Maipu Elvin Timung Kachari Ponamaya Long Lumbajong Asong Japua Tumapan Kachopapon Alhi Sarpo KSA Maipu Tangsing Timung Local Candidate Thon Sing Kramsa Lems Maipu Jameson Ronghang Aparim BLCC Maipu Babu Sing Timung Radasai Klembang Jana Terang Kolom Kramsa Lapen Kaprek Ronga Saratum Chetong Donsi Ingsam Jin RT Tojot Pen Mai Pachon Pon Kedam tang ningkan Chris Gebra Pokebra isi vosik ni phain kora ke thom arni pen Karbiang Long District Council Long Dada Pi Karbiang Long Autonomous Council ningkan troksi kep arta nang pleng tang lopon tapini arni anta Lumbajong ahawar long inquire hini ahawar kaching thur kavedet ajok kisum ke boy katora tactic pensi chingtang nang bomsi kachethera kachijin so atiwi nang manlo lasi Lumbajong ahawar kisung pen kachipejok jia phan lapen tang tingkuk atowar ke pathang kontek jia phan Akimang pensi Lumbajong Youth Team amhang pathek nang koklo tang te Karbiang Long Autonomous Council kacharia tumpi potsi Lumbajong rong rup atok ano hawar ki do araphan lapua nang ki ber thibla nang ke panang thibra nang ke lang ke pangkriang angkilit pik maputa karju padopon laso puthaksi Lumbajong ara chingrom ra ek clivet ningi sivet do thipsi arsik jik ke matha ke persik dam nang jia porlo pusi ke Chengsi Lumbajong owe kimi chingrom mate Lumbajong Youth Convention amaya long tachingwai chingsai chithan chepare lapen bigi sore chepachoy pon Manja pen bertapang dakpon sonjetiso News 24 Karbiang Long Long Yong si tak itum Lumajong galake capital Karbiang Long kataka ahem pilong. Tapi ahem pilong bang Jong si ni tum hala an lason si ni tum tak ketingkur tulong belang betul. 26 constituency bang galabang ke. Dakan ni kawdat ke hapu tak awdat pumam sila ke tum tak mathapa. Sorry di sama lapen lapu tulang lang mili itu Lumbajong along atok kawe itu ana riso ijang tum jinglu petri non ini tum bangela so tum bangela amang pathek Dipulam tinga towar kilometer truck along Patuya Jopor APHLC song pen meeting tom armu kachajeng mate torchlight procession kitam jasemet Karbi Peace Accord along ke tokpon clause 2.3 aputak ningkang samse mate chekroidon thekte pokati song bomhot police atum dun pen ke kham khedun si khangdon lapen Aja katuma phanke nep ingnang pon mi ot krai pen dam long le meeting tom ke otlong le pu high court order do pu ajok bangso police atum ke kham khedun lo bonta bangso order alo nang paklang noi pu hot police atum bangso order paklang thekthedet puta APHLC mai pu joining tika thar pen pherang kyang no jaipon Dipu pen bertapang dakpon chinthongti News 24 Karbiang Long Alang litum ahoram men pulote demokrasi hedi demokrasi alang litum kapipuk Assam government lahelu ni litum ke MOS ke doan amat pugali sita ake ongke la rehabilitation arlo ke do tomhan rehabilitation la paratu ke ake mege isita ve arlo pen langdam lote na tum matha pemita ilitum tara langso cultural center na pavedaji arlo pen abdc claim latum non chere dun tete lapuan se claim number 1 2.1 pen mata chok che muten just se met akahin no nai to ke
2.3 lapen 2.9 lahir ka hin no nay la la thu ke itum autonomous council ka value lake la le ke deng lote la sine tum mundi ta tum han kapachi ngi ji phansi torch light procession ke da la theng tom ke en ang nang ne li tum han pulo theng tom enang ne pulo procession da dam nang ne pulo theng tom en ri pu high court ki pu do pu police tu pu seta high court ni tum police tum han arjulo high court order nang pe klang tha pu nang pe klang thek det alang li tu KNLF asong di pukla palong kachikak mate kachipri ponlo bangso kachipria maya long prodip terangsi mai cheripon maya long chetongdun GS Rup Singh Teron Rijak Dera la pen chetongdun Dhoniram Tiso Anpar ta kaprek man ke doatum chetongdun lason si KNLF General Secretary hin pen kaning je ponatengke KNLF asong pini pen ke ex KNLF lo na bangsa asong ke kai ke tamesen pen claim dam pamipo monsam kate tok pen ke bangsa lamdon ke menai lo la pen political hin pen ke kisung avi pusi ning je pon Kipupen Bertapang Dakpon, Chentong 18, News 24, Karbi Anglong. This pen ceremony mate song kachipri la so amai pi asonil ko konne si kebang thujilang apor ho song chipri alo non bagi x scale e ba song kusi te pu da ko si x scale e ba song pen karbiak he karbialong ri karbialong on man kaching thu la pe pa prang tapi filmon amol sam ke parja pondia man an ka bodi pen ke klem pondi pon ka sisik pon Chitini Pangkara po Arni Difu Medical College along Difu Wall Pharmacist Day Kitalon Pon Wall Pharmacist lake ningkan kresir kebra krain ningkan pensin nang pangchenglo lapen along ta talon pon bomlo Pharmacist ke Dubai ki piatum lapen doktor atum precision tokpo alang litum pensin Dubai ki pidun Lason si Karbi Anglong District Branch JS Korsing Rongpar VP Superior Bay Atum Pen District Drugstore Manager Padam Chokham Atum Bensi Mai Pachon Pon Lapen alang litum klem tamra pera tum bang suri pira bang pharo phora phogep abang pubang phido aning kan bang ason ke all Karbi Anglong Medical Duan si klem rapelo pon tapining ke labang so corona avura jok klem tamra pelong le dadlo puta jaipon Alang litum aphan promotion abang nang pabat nang jila pen ke do hema bang nang simar piason te mesenji pusi government atum aphan ke hang pedopon Ipupen Bertapang Dakpon Chintong 18 News 24 Karbi Anglong Pinye Berta 8 sekang tanilo tumi thangmi kardong